Hallo meneer. Even weer. Hallo meneer. Yes, weer. Lia. Hallo meneer. Lia. Hallo meneer. Lutz. Hallo meneer. Henrijk. Hallo meneer. Zit achter. Laura. Ze zitten langs bij me. Zianai. Uiteindelijk. Hallo meneer. Anu. Hallo meneer. Baie stil. Sit langzaam in zijn gezet. Baie stil. Baie slim. Wiskunde. Lizzie. Ja. Hallo meneer. Sê weer. Hallo meneer. Wat? Linda Dren. Reina. Hallo meneer. Ruben. Ja. Wat is je meneer? Kronia. Hallo meneer. Makkelijk. Sê weer. Hallo meneer. Christian. Hallo meneer. Sê weer. Hallo meneer. Dansen. Ethan. Ja. Hallo meneer. Snor. JC. Hallo meneer. Ferdi. Hallo meneer. Awesome koolstofdioxide en onderhoudberg. Bionai. Hallo meneer. William. Ek het nog gedink as 'n girl uit. Sê dan weer. Hallo meneer. Stop. Oh, guys. Sander. Oh. Hallo meneer. Stop. Zij ben stop. Ja, stop. Dan nee. Hallo meneer. Christian. Hallo meneer. Amerika. Unieke. Ja. Hallo meneer. Mijn vriend. Denique. Ja. Hallo meneer. Wat is? Laura. Ja. Hallo meneer. Kan ik Jason. Ja. Hallo meneer. Jamie. Ja. Hallo meneer. Ik praat die wees in die klas. Praat die wees in die klas. Praat in die saal. In die saal. Ja, in die saal. Meneer moet so wat stil maak. Ja. Was twee van hulle klas. Hy sit nou hier. Seker maar Ruben. Ja. Hallo meneer. Wat is die Ethan. Los in die klas. Hey, ja. Hallo meneer. Baie stil. Baie stil. Ja, baie stil. Ze sit voor Ethan. Sit langs Janne. Sit voor Ethan wat se koppie so gaan met tennis. Ek sit langs hom. Meneer speel sommer op. Langs Laura. Waar Zari? Asai. Baie stil. Hier met slapje. Hy wag altyd eerste klas. Sit dit op orde. Eerste klas. Ja. Ek het mos MJ. Ja. Ja.